Selama ada unda, pokoknya nyawa sarumahannya selamat. Itu. Mun unda kadada lagi tahu ai. Wah, itu mengaku jadi Tuhan masalah. Mengaku jadi Tuhan. Pokoknya agama Islam selama ada unda utuh. Rupanya lamun kadada lagi inya, galuh seko Islam ini kada utuh lagi. Islam itu agama Allah, Tuhan yang menjaganya. Tanpa manusia, Tuhan menjaga agama kapunyaannya. Ujar Imam Ghazali. Allah kada mahajatakan Islam ini wantar malewat Ghazali. Ujar sidin. Biar Ghazali kadada, Tuhan sanggup mawantarakan Islam. Imam Ghazali. Kalau ya ada perasaan, boh, di kampung ini mun aku mati, bahaya. Wah, hebatnya, pantar seorang malaikat. Malaikat Azrail, malaikat Azrail aja tah, ya mati jua. Habis sudah berataan mati, tatinggal iblis. Ya Allah, jar Azrail. Siapa lagi? Iblis, jar Tuhan. Uma nang ngaran Azrail, pian memberak iblis. Bebeberakan, tahu uyuh kah, kada kada tahu. Pokoknya kada kawa nangkap. Ya Allah, kada kawa. Minta bantu, jar Tuhan. Ha, minta bantu jua lah. Lawan siapa? Malaikat Jamaniyah, malaikat nang di dalam neraka. Eh, malaikat Jamaniyah, unda disuruh Tuhan, nah. Nyawa menolongi unda nangkap iblis, bawa pakakas, bawa rantai. Lalu dibelok iblis, kada kawa lagi tabelok. Di tengah-tengah, nah, kulina apa dirantai. Bah dirantai, dicabutnya ini. Azrail guru semen pakai dihanggus. Guru semen pakai dihanggus. Hanggus itu kekerasan. Dihanggus pada tajulur iblis. Tapi kena, wahini iblis rismaan gin kada. Matinya iblis dinya sarik banar mendangar ini nih. Bangsat jarnya di sekumpul tuh ngesakan unda. Mati iblis. Jar Tuhan, ada nang jamannya tadi urang sudah di situ jua, urang akhirat. Sudah. Siapa lagi Tuhan? Nyawa, jar Tuhan. Azrail. Ulun kah? Bani apa? Cabut sorong. Azrail mulai mencabut, nang ngaran mencabut kasasuban sorong jua kan begamat. Dokter, maaflah dokter kalau ada nang hadir di sini lah. Kalau ada dokter tukang operasi nih, nang hadir di sini. Coba rasakan misalnya sampean ada umpamanya tumor, kada usah ganal, kada usah, kaya kepala aja. Lalu sampian sendiri nang maoperasinya, sampian sendiri nang mancucuknya, lawan suntikan nang bius. Sudah pian suntik bius, pian yang mambelahnya. Napa rasanya? Musti bagamat banar, parlahan. Parlahan daripada maoperasi urang lain. Padahal kalau maoperasi sendiri gratis. Masa seorang maoperasi diri sendiri bebayar? Itu menyindir dokter ya kada. Ini mengesahkan umpama. Jadi Azrail tadi mencabut lamah, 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 mencabut sorong jua. Ujar Azrail, mbahnya mulai itu nah baluman lagi habis mencabut. Ya aku tahu nang kaya ini sakitnya. Asa kada tega aku mencabut ruh urang ham. Ini bujur ini. Mungkin kada percaya takuni guru Usuf. Kisah ini bujur, lain nang gasip. Oh, ini zaman gasip. Bujur ini. Bah, ya aku tahu jar Azrail, padihnya mencabut urang, aku kada hakun mencabut. Inya marasa, iya urang talah cuci darah. Lamunnya marasa, inya tahu, lawan nang senasib inya tahu. Tapi mun urang kada cuci darah kada tahu. Kaya apa? Pikirannya urang cuci darah tuh kaya apa? Lamun nang kada cuci darah ini kada tahu, kada merasa. Dianggapnya masuk salon aja. Ya kita masuk salon aja. Hah? Inya gampangan masuk salon. Cuci darah, darah di awak masuk di mesin, munnya mati listriknya, darah di mesin kada ada lagi di awak, jiun. 5 jam pulang nah. Nah, 5 jam. Mun takana pulang, banyu nang di awak ni kabanyakan dikaluarakan disedot. Sampai 5 kilo disedot. Hai, tahu kah pian disedot nitu? Keram. Nah, batis tangan. Mesin inya kada bautak, inya tahu tarik terus. Lamun banyu tu habis ditarik, napa nang ditariknya? Urat. Coba pian nang di bawah aja tarik nitu nah. Napa rasanya? Napa rasanya? Talinga aja sana ditarik, digigit. Napa rasanya? Apalagi urat. Tapi mesin inya tahu pang. Putar terus. Kada tahu urang keram. Matinya manya tuntung cuci darah, tatakuninya sehari semalaman tu ramuk awak. Kada ada urang nang pina sigar tu, kada ada, cumanya pura-pura banar ya. Jadi munnya marasai hanyar tahu. Aja kita kalah bapender nang kaya ini nah. Sabar, sabar, sabar. Balum garing nyaman deh. Coba munnya garing, nang pina sabar-sabar nitu di mikrofon, rasai nah, rasai. Mun manyambat rahatan sigar nyaman eh. Ayo nyawa basadakah, basadakah bujur eh. Mun saurang sugih, coba rasai mun saurang tautang banyak kena, kada kawa bapander lagi pang kaya itu. Nya balum ngarasa banar lagi sakit. Ya mati nih karena segalanya dicabut, bro. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu sakaratul maut itu, Jibril datang. Limbah Jibril datang, melihat Nabi sakarat, Jibril bapaling. Nah, kada nang melihati itu nah lawan Rasulullah, bapaling. Ujar Rasulullah, "Hai dangsanakku Jibril, bapaling kah ikam waktu aku sakaratul maut ini? Siapa nang sanggup memandang pian waktu sakaratul maut?" Arwah Guru Samman mulia, setiap dangsanak sidin sakaratul maut, sidin batunduk. Kada melihat dulu, tunduk aja. Nah. Manya habis, Al-Fatihah. Berdoa ya. Siapa nang sanggup melihat pian kaya ini? Rasulullah. Lalu Rasulullah bersabda, "Ma asyadda hararatal maut ya akhi ya Jibril." Luar biasa sakitnya sakaratul maut, hai saudaraku, hai Jibril. Rasulullah. Lalu kita misalnya merasa, unda wali kutub, inya merasa napa-napa pang nyaman banar kena, nyaman pada kawin. Ai mana kitabnya, tulisan Tuhan mana, tekenan Tuhan mana? Bunyi paharatnya banar merasa nyaman mati. Nyamuk aja gin ngerengek-ngerengek di talinga. Sudah sarik iblis ini. Apalagi roh maigok, nyamuk maigut. Sudah apa? Kesakitan lawan kagatalan. Apalagi roh nang di badan ini diangkat urang. Roh nitu pian, iya hati kita tah. Iya ngaran roh tu ya hati. Lamun hati nih sayang lawan awak, lalu tapisah lawan awak, sakit banar. Sebab inya cagar dipisah lawan nang disayanginya. Guru sayang lawan muridnya, lalu handak mati, sakit banar. Kanapa? Cagar tapisah lawan nang disayanginya, yaitu murid. Lamun pang hati tadi sayang lawan Tuhan, lalu cagar tadapat lawan nang disayanginya, itu nang nyaman. Bah, kita pang sayang ka mana? Bawaya-waya, ya. Bawaya-waya. Kita banyak sayang lawan awak jua pang, jar, daripada sayang lawan Tuhan. Tabagus pang pangakuan kaya itu, tah. Baunya sayang lawan Tuhan 99 persen, nang lain 1 persen aja, muha. Ini berserah lawan Allah, tapi jangan malapas ikhtiar. Jangan berserah lawan kesehatan. Jangan berpegang lawan surban apa tadi? Tuan guru. Pian bisalah melihat motor berusuk, bisa kalo melihat motor babuat, bisa lah. Nah, lalu ya misalnya si panumpang nah lawan karnet, selamat unda, sebab supirnya tuha, artinya berpengalaman, supir tuha nih penyabar pulang. Sekalinya supirnya nang badahulu mati. Azrail bailang di motor, apa habar? Jangan panumpang motornya hancur. Kada boleh bapegang murid lawan guru tu, kada boleh. Bapegangnya kepada Allah, tawakalnya kepada Allah. Paham jua kata? Paham kah? Nang kita bicarakan ini tawakal kepada Allah. Jangan bapegang kepada supir. Supir lain bisa jua tasumbalit badahulu. Bisakah bapasawat? Bisakah bapasawat? Sabahagian bisa, sabahagian kada, lah. Jangan bapegang kepada pilot. Sasalah pilotnya badahulu. Jiun. Taputar-putar lalu pesawatnya. Kada kawa lawan Allah batawakal. Nah, ini di hati andaknya. Nah, usahanya ada, usahanya banar aja nih ada. Tawakalnya lawan Allah. Arti tawakal lawan Allah, jangan berpegang kepada nang lain dari Allah. Hati. 10. Muraqabah kepada Allah. Napa garang arti muraqabah? Yaitu mangakalkan ingatan dengan dilihat oleh Allah Ta'ala. Mangakalkan ingatan bahwa dilihati oleh Allah. Tuhan itu bersifat malihat terus-terusan. Nah, urang nang muraqabah ini, parasaan hatinya itu rasa dilihat Tuhan terus. Nang dilihat Tuhan itu luarnya, dalamnya. Yaka di luar nah sumbahyang, di dalam ikhlas, nang dua-duanya itu dilihat Tuhan. Lamun di luar sumbahyang, di hatinya kada ikhlas, Tuhan melihat jua. Nah, ini mangakalakan ingatan bahwa luar dalam kita dilihati Tuhan, itu ngarannya muraqabah. Wajib hati kita ada sifat muraqabah di hati. Nang nomor berapa tadi? Iman dengan Allah, iman dengan nang datang dari Allah, iman dengan Rasulullah, iman dengan nang datang dari Rasulullah, membenarkan hati, ridho hati dengan nang dibawa Nabi, ikhlas, yakin, menyesal atas perbuatan dosa, tawakal kepada Allah, muraqabah nang ke-11. Ya kah? Nang ke-10 kah? 10. Muraqabah ni nang ke-10. Jadi rasa dilihati Tuhan terus di dalam segala hal ehwal. Nomor 11, ridho menerima qada dan qadar dari Allah. Ini wajib setiap laki-laki bini-bini nang Islam, nang balig, wajib ridho hatinya menerima qada dan qadar. Apa arti ridho? Gambira hati menerima qada Allah Ta'ala, walaupun sangat pahit. Umpama urang dibari panyakit ginjal, kaduanya lipat, sabukuan, prostat, jantung, paru-paru, darah tinggi, asam urat, sambat aja macam-macam itu, anu, ucus, ya kan, maag, macam-macam deh. Macam-macam nang pahit-pahit itu, macam-macam. Dibari Tuhan nang pahit-pahit. Wajib hatinya gambira manarima qada Allah Ta'ala itu. Ujar arwah uma, manarima nang kada kahandak kita. Lamun kahandak kita nang manis-manis saja. Ya kalo? Adalah urang handak nang pahit? Ya kalo? Maka ada manusia tu nang pas gilirannya nang pahit terus. Awak garing, duit karing, bini balayar, anak bukahan, minantu ditangkap urang, macam-macam, macam-macam. Bilang, "Ya Allah, ini tekanan nang anu ini nih, labat, ujiannya labat banar." Nah, macam apa? Sururul qalbi bima qadallahu ta'ala walau kana murran. Gambira hati menerima qadanya Allah walaupun pahit banar. Nomor 12, baik sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaka garing talah, maharap Tuhan mambaikakan. Walaupun dokter sudah memvonis kadada harapan lagi menurut ilmu kedokteran, tapi wajib hati kada boleh putus asa nang kaya itu. Wajib baik sangka lawan Tuhan. Insya Allah umurku panjang aja. Mintu tah. Maka ngalih nini. Ada nang sorang tah kada dipadahakan dokter. Bahkan dokter madahkan umur bapak insya Allah panjang aja jar dokter. Bah, dokter ini mawaluhi banar aja. Perasaan unda lain sudah. Rasa parak banar unda sudah aja. Dokter ini mawaluhi banar aja. Napa karena ini urang bisi anak. Anaknya ini makan katuju baiwak, maka umpa banyak makan iwak. Jadi ujar nang uma mawaluhi. Lamun mamakan iwak nang kaya saling banyakan kena bacacing. Lamun handak sigar, jangan baiwak. Makan waluh lawan nasi. Wah, ulun banyak kada makan iwak lagi, ulun bawaluh aja. Nah, lalu nang uma maulahakan nasi dicampuri waluh bajarang. Itu asal kata-kata diwaluhi. Nah, diwaluhi. Diwaluhi, diakalani. Jadi kita tadilah baik sangka lawan Allah, jaka garing bangat sudah, tetap maharap lawan Tuhan apian. Itu lamun garing. Lamun sekolah pang, 7 tahun sudah kada naik-naik kelas. Lah, jangan putus asa. Aku maharap Tuhan kena maalimakan aku labih pada guru. Mintut. Nya Tuhan balum mambukaakan banar lagi. Mun dibukakan Tuhan hati, bisa kalah gurunya. Contohnya, banyak kalu guru susah, muridnya sugih. Haminya dibukakan anu duit lawan muridnya. Itu contohnya, sampai kada paham jua dicontohkan tu sadang. Jangan putus asa, 7 tahun kada naik kelas. Nah, baik kan? Baik sangka aja lawan Tuhan. Ya ka bacari mintu jua. Bacucu sudah nah. Ya tak kada kawa manggantung piring seng sabuah-buah. Kan mun piring nang kaca ini kada kawa digantung-gantung, dimapa malubangi. Daripada susahnya bacucu sudah, jangan putus asa. Maharap Tuhan mambari kalabihan lawan diaku. Selama harapan kita ni ada, garing, bungul, susah, kita kada menyusahkan urang. Tenang aja. Nang jadi repot urang itu, ada am tadulu sababnya. Tak kada naik kelas gurunya apik dia. Ya kali tulis pang 9 angka, naik kaya enggak. Gurunya apik membari 2 terus. Lalu urang yang disalahkan pada dasar balum lagi masanya naik kelas. Ira mun handak jua naik kelas, kita di bawah. Baurang bulikan naik ke atas. Naik jua kalau ngarannya diwaluhi nih. Nah, ya ka misalnya kawin, kada mau batianan nang laki nih. Ya kah? Jangan putus asa, gamati aja. Buah kalinya pang jar, nang batianan itu bini. Siapa madahkan laki-laki ini kisahnya banyak diwaluhi. Artinya lawas sudah, jangan putus asa, jangan kada bulih putus asa. Tetap ada harapan terbuka. Nang kaya itu. Nah. Nya kadada jua pang lah. Hari itu menanam pisang, hari itu masak. Kadada jua, bari tanam dulu dijaga, disiram. Ya kalo, hanyar kena tungkul tu nah. Timbul banyak tungkul hanya itik-itikan. Hanyar mulai betikil pisangnya itu. Itu gin mudahan selamat jua mun katahuannya lih tupai. Malam kalalawar iya. Ini kada handak hari itu menanam pisang, hari itu jua manyanga. Tu papisangan ngarannya. Sumbahyang aja gin bawaktu. Jam sumbahyang ampat rakaat dah. Tuntung sudah, kawalah. Kada. Badiri dulu, ada kiblat dulu, usalli dulu, lawas. Anak situ sininya kawa pang. Nah, pahabisan dah contoh. Aku lawan uma durhaka, lawan abah durhaka, lawan bini durhaka, lawan anak durhaka, lawan jiran durhaka, lawan paguruan durhaka, lawan kakawanan durhaka, lawan macam-macam, banyak banar dosa. Nah, jaga, jaga. Baik sangka lawan Allah. Allah sanggup aja manarima taubatku. Ini kata-katanya lah, Allah sanggup manarima taubatku. Jadi apa tak? Bataubat artinya, lamun mintu pang, kada harapan lagi aku ni masuk surga. Baik aku lanjur aja sudah, baik aku bagantung. Bagantung. Nah, bagantung. Putus asa. Kabanyakan dosa. Kada mau. Di dalam kitab sini, Rasulullah SAW bersabda, ujar Allah Ta'ala, barang siapa tahu bahwa aku mempunyai kekuasaan atas mengampuni segala dosa, maka asal inya tahu aja, aku kuasa mengampuni, habis aku ampuni dosanya. Dan aku kada lagi memperduli apapun dosanya, asal jangan menyekutukan aku dengan nang lain. Itu aja. Jadi syirik lalawanan si ikhlas tadi nah, itu nang sangat menutup akan pintu taubat. Tuhan kada menerima taubat manusia selama inya ada bersifat syirik. Syirik terbagi dua, jali dan khafi. Ya, nang kita belajar sifat 20 supaya jangan syirik. Belajar tasawuf jangan syirik. Abu Hurairah, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, bermula baik sangka dengan Allah adalah membagusakan ibadah. Jadi ibadah itu menjadi bagus lamun orang itu baik sangka lawan Allah. Ringkasnya dalam kitab sini, arti maharap itu baik sangka lawan Allah, menerima ibadahnya. Ini lamun urang baibadah tah, maharap Tuhan menerimanya. Satu. Dan lamun urang maksiat, maharap Tuhan menerima taubatnya. Bertobat artinya. Itulah maksud daripada mengharap. Nomor 13, baik sangka dengan makhluk-makhluk Allah. Artinya, jangan memburuk sangka lawan makhluk Allah. Karena buruk sangka di hati itu menimbulkan atas menghina. Menghina di dalam hati itu menimbulkan maucap. Manusia apabila buruk sangka di hati kepada orang lain, hatinya itu mahinaakan lawan urang itu saja. Lalu muntung manyambat. Mun sudah sampai ke muntung, jelas tu tandanya dua. Pertama muntung, nang kedua menghina di hati. Berarti hatinya buruk sangka. Adapun jalannya supaya jangan buruk sangka, disebutkan di kitab sini. Wa tariquhu adamul isgha lis-sa'i ail wasyi wan nama. Jalannya supaya jangan buruk sangka.